Fahuwa mongko utawi wong sing fahuwa yatakallam. Fahuwa mentasi boten sultan raja niku. Takal lumadalalatin utawi takal lumadilalatin sami. Kelawan omongan kang nunjukno bukti kebenaran. Ya, kelawan omongan dilalah kang nunjukno kebenaran. Bima kelan perkara kang ana sapa wong akeh diiklan wae siriku nang nglakoni sirik sapa wong akeh. Ya muruhum tegese kang merintah apa sultan hujah gum wong akeh dilisroki kelawan sirik. Lah ora bakal ana satu argumentasi sing dadekno wong iku pantese nglakoni sirik. Jadi kabeh organ kita, kabeh fisik kita, kabeh akal kita mesti seneng pangeran. Maksudnya normale ora ana sing ngongkon nopo. Ngongkon nopo sih. Nyata nek kula sebutkan satu hadis atau satu argumentasi hampir 5 menit, 10 menit mati guys. Paye prai. Repot. Amati suwe. Seru. Sudah jadi berarti saya ayo diwala ya di lauli nurihi. Masjid orang yang jopo kok. Kowe nih lu gue ngarepe kiai tenang. Bedui no. Suma aku lagu mongko nuli nyancang sapa wong bedui mau ing nakoh ning jero masjid. Suma qala lahum. Terus sahabat-sahabat Ayyukum Muhammad. Di sing jenenge Muhammad tenang jangkar nek ora kok Rasulullah. Ayyukum Muhammad. Wan nabiyyu halu te kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mutajun wong sing lungguh santai ben adhonahim antarane tengah-tengah sahabat. Nabi pas santai-santai teng kalian sahabat-sahabat ya santai mawon pada salat santai. Boten mesti bar salat terus wiridan suwi boten Nabi santai-santai. Tapi aja terus ra wiridan. Mesti ra wiridan tapi eling pangeran aja koyo kowe ya ra wiridan ya ora eling. Kadang ngono. Aku niru Gus Bak atau wiridan aku eling pangeran terus oh gubrono. Aku jarang wiridan tapi eling anakku bengak-bengok ra eling to. Fakulna mongko matur kita dari sahabat hadar rajulul abyad. Jadi sahabat dia takut. Dia jenenge Muhammad jadi sahabat paling ganteng kok. Jadi sahabat najab dari hadar rajulul abyad al muttaqi. Dia kok paling ganteng ra.
Masyhur ketika Kanjeng Nabi sahabat nak ngalamati inti jenenge Muhammad. Iku paling ganteng. Faqala lahu rajulu Ibnu Abdul Muthalib ke Muhammad sing Abdul Muthalib. Faqala lahu Nabi yo jadi kok ajab tuh kayo. Faqala rajulu lin Nabi inni sa'iluka famusaddidun 'alaika fil mas'alati fala tajid 'alayya fi nafsi. Muhammad aku ape takok terus rontok mangkelno. Sabar ya, Jadi ditunake takok rontok mangkelno. Maksudnya iku detail rontok mangkelno. Tapi aja lebokno ati. Fala tajid 'alayya fi nafsi. Faqala mengko dawuh sapa Nabi sal amma badalaka karmu. Faqala as'aluka bi rabbika wa rabbi man qablaka. Allahu arsalaka ilan nasi kullihim. Saya aku takok atas nama Allah ya pangeranem lan pangerane wong sedurunge kowe. Tenan kowe diutus pangeran tenan. Gak sarap to. Kowe takok aku, kowe Gus tenan. Tenan nak tahun poso pisan. Nabi jawab yo tenan. Ansuduka billah Allahu amaraka an na'khudha hadhi shadaqah min aghniyaina fa naqsimaha ala fuqaraina. Tenan pangeran ngongkon zakat diambil dari wong sugih terus dikakno fakir. Nabi jawab na'am. Terus faqala rajul ini sing penting niki tak eling-eling. Wae eling-eling wae angger kowe entuk ilmu kaya kula kok mantep bener ya terus kowe gak salah paham. Kowe kudu yakin dadi delegasinya pangeran min ahli jannah. Kudu yakin. Ora oleh ilmu kok gak yakin. Faqala rajulu amantu bima ji'ta bihi wa ana rasulu man wara'i min qaumi. Kula iman dengan apa yang jenengan bawa dan kula minangka dadi delegasine tiyang setelah saya. Maksudnya ya minangka kula niki dadi dai. Diresmekno nabi kula niki dadi dai. Niku jare Imam Bukhari ini di bab teng Kitabul Ilm bahwa seorang guru menang diam dan muridnya memproklamirkan diri jadi dai, kok gurune muni oke utawa na'am iku wis dadi dai. Lah Kanjeng Nabi uti dawuh Imam bin Sa'labah, kula niku siap. Dekne ngomong dhewe mulai mau kan Nabi kok tak terusno ngaji tafsir kok ini rukono mawon. Nyang-nyangane wong desa ning Kanjeng Nabi. Ketika dia tanya Islam, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khamsu shalawatin fil yaumi wal laila. Pokoke sedina iku salat ping 5. Faqala hal alayya ghairuhunna, apakah saya wajib melakukan selain 5 waktu niku? Jawab Nabi, lah ora. Illa anta tawa kecuali ke niat salat sunat, tapi sing jelas liyane gak wajib. Niki hadis iki barokah banget mergo nyang-nyangan. Wa siyamu syahri Ramadan, nang wajib poso Ramadan. Dinyang meneh faqala hal alayya ghairuhu, pas niku ora ana Ramadan liyane. Faqala Allah jaran, yo ora, pokoke pas Ramadan tok sing wajib. Liyane iku sunat. Setiap Nabi mengatakan kewajiban, wong itu takok, apakah ada kewajiban yang lain? Jawab yang itu, jawab Rasulullah boten. Yang itu si Bedui tadi muni wallahi la azidu ala hadza wala anqusu minhu. Demi Tuhan kula ora bakal nambahi sing wajib. Pokoke salat yo pas ra tau qobliyah atau ba'diyah. Ramadan yo pas, ora tau salat apa poso napa sunat. Pokoke pas kabeh. Tapi jawab Nabi niku mansar rohu ayang biro ila rajulin ahli jannah fal yang dzur ilaha. Kena kepen roh wong yang mlebu swarga, delok wong iki. Maksudnya sing Islame pas. Wah. Pokoknya salat fardu yo pas. Yang mana kalau suwon sampean di salat sunat, kelakuan ora karo-karo. Tapi kejalan pulau termasuk Islam sing pas. Kiai alim itu sunatai, jadi bagian dari apa? Bagian dari rukun apa? Islam. Jihad ini pun kondisional, jadi kalau harus jihad ya kita jihad, tapi jihad tidak pernah menjadi rukun apa? Islam. Ini penting kalau aturakan karena sekarang banyak orang yang sudah sholat, sudah zakat, sudah puasa, hanya karena nggak jihad dianggap tidak Islam. Itu salah besar ya, karena rukun Islam di semua hadis sahih itu tidak pernah memasukkan apa? Itu satu. Dua, bahwa kewajiban jihad itu setelah orang itu punya pemimpin yang baik, yang adil. Sekarang nyari pemimpin yang baik, yang adil itu di kangilan. Tapi bahwa jihad dengan bentuk apapun yang menjadikan Islam ini diterima, yaitu ila yaumil qiyamah. Jadi jenis jihad bil hujjah atau jihad bil sultan, jihad yang bisa menjelaskan pentingnya orang kembali ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu akan abadi wajibnya ila yaumil qiyamah.
Misalnya jihad melawan komunis. Ini kan baru rame ya, masalah nopo komunis. Kalau kemarin itu hari Rabu teng kajen, ketemu beberapa kiai kajen. Ini rumah tenan gitu. Tak sama kepengen min ahli jannah. Sama tak warai carane jadi khase ulama. Meskipun saya sampean nggak perlu merasa ulama, tapi tak warai khase ulama. Begini, manusia itu lemah ndak? Bisa kiai lah lemah nggak? Kan lemah. So katut wedoan, katut duit, katut harta macam-macam. Normal. Wong ora katut ya kelainan, biasa mawon. Sarro wong ayu ora seneng kan ya aneh. Ora duwe ora seneng aneh. Cuma nak seneng luwih aneh. Apa mana seneng ra kesampean malah. Ya aneh ya loro. Begini tak terang lagi. Ini rumah tenan. Awas kena salah paham. Kamu jangan menjadi LSM yang terjebak isu pemutar balikan sejarah. Misalnya begini. Wah itu dulu itu hanya penciptaan Orde Baru sebetulnya begitu. Sejarah itu bisa dibolak-balik. Oke, sejarah bisa dibolak-balik, tapi kita ikut saja yang resmi. Karena Islam itu tidak mau ribet. Oke. Tapi rumah tenan ini fatwa kulo. Nanti kalau ketemu pangeran ya fatwa demikian. Yang penting kalau dalam akidah Islam, kamu membenarkan satu ormas atau satu organisasi politik atau satu gerakan apa saja, itu cek itu dari ajarannya apa. Tidak penting sejarah. Ini cara ajaran Islam. Kalau orang mengajak komunisme, mengajak ateisme tidak bertuhan, itu pasti ajaran yang salah. Meskipun orang ini berperadaban secara benar, meskipun orang ini berposisi madhum digolimi sekali. Misalnya ada orang yang digolimi, kemudian mengajarkan komunisme. Hanya karena digolimi, biasanya orang-orang LSM tertentu itu terus simpati. Nah simpati terus membenarkan. Oh itu rasa ngono-ngono, nah agar ajarannya salah, ya salah. Cek ini madlum, cek orang. Sekarang ajaran komunisme anti Tuhan. Bok PKI itu madlum, bora madlum, ajaran ini tetap salah karena menolak Tuhan. Sekarang umat Islam sing imane pas-pasan digiring untuk bersimpati atau berempati sama komunisme karena seakan-akan mereka paham ya? Paham ya? Awas gimana? Makanya Quran itu kalau bicara ajaran itu jelas kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Yang disalahkan itu kalimatnya, ajaran mana yang salah ajarannya. Begitu juga ajaran kebenaran. Parigasane ana dai kok maling, parigasane ana dai kok nate zina, nate nopo. Ajarannya benar harus kamu benarkan. Yang salah orangnya. Kalau orangnya nanti dihisab pangeran tapi ajarannya tetap benar. Saya itu berkali-kali nerangkan di mana-mana. Ono lonte muni siji tambah siji loro. Kamu wajib benarkan enggak? Wajib. Ono koruptor darani siji tambah siji loro. Kamu wajib benarkan enggak? Wajib. Paham ya? Nah, berarti 1 tambah 1 2 itu kebenaran sejati. Diomongno lonte ya kamu harus percaya. Diomongno koruptor. Saiki ono lonte muni pangeran siji. Kamu benarkan enggak? Benar. Ono copet ngomong siji tambah siji loro, kamu benarkan enggak? Kemudian ada orang ateis ngasih kamu uang 100.000 atau 1 juta, bareng kayak duit kayak 1 juta, bariku mbok saduki mbok injek-injek. Wes bareng kayak duit, bariku mbok injek-injek. Terus dia karena madlum itu teraniaya, melas. Bareng pas mending ngene. Pangeran ora ono jebule. Jangan karena kamu kasihan sama dia karena madlum terus kamu bilang ajarannya benar. Jadi dia mendramatisir keadaannya yang madlum dianiaya, kemudian itu dijual seakan-akan mereka teraniaya terus harus dibenarkan semua ide-idenya. Dalam Islam tidak mengenal itu. Dalam Islam itu kalau sudah tauhid itu tidak ada ukuran empati sosial. Jadi tadi misalnya ada copet bilang 1 tambah 1 2. Yang dicopet berarti madlum bilang 1 tambah 1 5. Benar mana dalam masalah matematika itu? Benar copetnya. Bukan nyopetnya loh orangku. Sekarang ada orang yang dicopet, yang didolimi di Indonesia misalnya komunis. Misalnya kalau itu saja tidak mesti benar teori kalau didolimi. Bisa saja mereka yang dolim, kalau keyakinan mereka yang benar. Kemudian karena didolimi mereka
menanamkan ajaran Tuhan itu udah ada, agama itu candu, agama ini tidak benar. Karena mereka terdolimi, misalnya kamu simpati neraka, BB simpati, B1 kesalahan. Makanya saya mohon, kalau kamu benci satu aliran, itu benci ajarannya, anti Tuhan apa enggak? Karena dengan benci ajarannya ini kamu nggak bisa terprovokasi oleh isu-isu sosial. Paham ya? Karena kalau terprovokasi isu sosial itu pasti manusia itu akan bela yang mazlum, bela yang kesannya didolimi, yang sedang kalah, yang sedang dianiaya, yang sedang tertindas. Terus ini katanya yang mapan, berjuis, penghisap. Dulu itu kata Gus Masum, itu Kiai Lirboyo pernah cerita saya. Dulu PKI di Kediri itu hebat, menarik, karena tadi Kiai itu kan tengok-tengok orang santri itu teko salam template. Terus Kiai itu katanya penghisap. Rata-rata santri akhir mah ning sawah ning Tegale Kiai. Enak kok jadi Kiai diam di rumah, sawah dia mengerjakan. Dasar penghisap, berjuis, kapitalis. Akhirnya kaum buruh digerakkan untuk benci. Jadi kalau kamu pakai teori sosial yang seperti ini, kamu akan bersimpati sama yang terdolimi, anti yang mapan. Padahal kadang yang mapan ini kersane pangeran diangkat derajatnya. Rata-rata ulama itu diangkat derajatnya. Kayak pulau nanti ya, mangkon rukin apa ya nurut. Padahal saya tidak majikan. Kalau kayak pulau wong alim, dia anak buah kadang. Mau pulau bilang mangkon rukin tak konjotosi Mustafa. Belum loh. Padahal saya ada pangapnya, saya ada pangap. Nanti instruksi saya sama dengan instruksi pangap anak buahku. Ayo, sing kemriki kabeh tak konjotosi Mustafa kurun. Kurun kan? Enggak perlu alasan, perintah guru. Makanya ini harus kita latih ya. Kalau kamu benci satu aliran, itu bencilah karena kalimatnya salah. Karena kalau orangnya bisa saja kita yang hak, kita pun salah. Misalnya saya kiai. Nah santri juga tak hormati, nak marah tak sepeleng. Tapi aku tetap aja ajak. Kan hukum sosial gini, kamu sowan saya tak servis, oh Gus Bayu apa tenang. Bareng tak baro, jubli Gus Bayu anti sosial. Repot. Agama itu udah boleh servis-servisan itu. Meskipun itu baik ya, tapi nggak boleh. Nanti lama-lama jadi tolak ukur. Nggak boleh. Agama itu harus berdiri sendiri di atas kalimatul haq, di atas kalimatul haq. Mulai kalimatul haq. Wa'alaihi nabut, wa'alaihi nabut. Mulai dulu orang kafir itu yang menarik. Kamu kira hanya komunis yang menarik. Dulu orang kafir itu menarik. Sehingga Abu Lahab, Abu Jahal itu ngomong. Mengkaji Nabi, rasanya lomane Abu Lahab. Nabi Musa itu tahu sosial. Fir'aun orang. Kayak Abu Lahab. Gue tahu urun pas lahirin Nabi ya, saya ngaji aku. Orang urun mau sesuatu tanjuk suwargo. Tak rumah mulai cilik. Gede-gede kok ngandani aku. Tapi Allah nggak mau tahu, tetap Fir'aun yang salah ya diingatkan meskipun dia sosialnya baik. Lah khawatir saya kalau kita tidak mengenali kebenaran lewat kalimat hakim, ada urunan untuk pengajian 10.000, 5.000, nyuwun sewu termasuk wong cilik-cilik. Kemudian dikasihkan mubalek yang bawa Fortuner. Dan mubalek tadi pidato ngajak kebaikan, ngajak bersolawat, ngajak zakat, ngajak puasa. Saya tetap mengatakan ini ajaran baik dan orang ini orang baik. Komunisme orang dijak urunan 5.000 sama rasa terus lewat gerakan yang merasakan karena saya pencinta bahwa agama ini harus dikawal dengan tauhid yang baik. Gue seneng ngaji Quran, gue ngaji ya, ngaji jalan ngaji. Gue suka kenal aku cek orang pulau yang cuek, cek kira aku cek orang pokoknya ngaji itu bodoh gendengnya pokoknya. Jadi ciri utama orang baik jangan majnun filah, pokoknya pikirannya gue majnun filah terkait apa gede-gedengan, maksudnya serakakan perhitungan itu jadi apa gede-gedengan. Tapi gak usah gedeng tenan pokoknya. Malah disebut majidul billah. Jadi otaknya sudah error tapi nopo billah. Kulon itu makanya saya itu fanatik sama ajaran Quran. Quran itu kalau sudah ngendikan kebenaran itu tidak ada kata sosial. Yang ada adalah kalimat hakim. Karena ini logika. Sultan itu mana nopo? Logika hujah. Jadi saya ulang lagi ya. Yang bisa melawan Islam itu adalah servis sosial. Sebab itu sama harus hati-hati dengan servis apa? Sosial. Jadi servis sosial yang pribadi-pribadi saling diutangi duit dikasih uang, maupun servis sosial yang konsep besar kayak sama rata, sama. Karena Islam ini sudah logika yang mapan sekali. Bahwa Tuhan itu pasti satu dan Tuhan nggak terkalahkan. Manusia harus menyembah yang menciptakan langit bumi. Ini kan logika yang permanen.
Kemudian ini dilawan oleh servis sosial. Ternyata yang mengajak ini, yang ngajak nyembah Allah, wongnya kedunyan kadang bodoni. Sing ngejak ateis ra tau bodoni, uripe heroik mbek tangga apik. Ini kalau kita pakai ukuran sosial kan mihak ya. Sing servisnya maksudnya. Kita tidak boleh. Makanya kita harus berlatih bahwa dalam memegang kebenaran ini karena hujah. Kenapa? Makanya disebut kul falillahil hujjatul baligh. Kalau kamu bela-belain Allah harus punya argumentasi yang mantap, madep, iku kabeh dunya lillahi. Lan kula niku termasuk ini jujur termasuk ulama yang enggak pati senang interaksi sosial yang sangat dari giling-gilingan silaturahim sunat. Tapi itu berlebihan. Karena ini Jogja ngaji be sampean naruhan Jogja keluarga, baru naruhan ke kumpul anakku mbok sowanin ta iki. Kampungune cek dolime maksudnya karena itu izin. Bukan karena apa-apa. Agama ini dikawal oleh satu kebenaran absolut, yaitu kalimat haqqin aliyana ya waliyana. Enggak boleh agama ini dikawal oleh servis sosial. Meskipun sosial penting. Tapi kalau ini di servis sosial repot. Itu tadi, misalnya suatu saat ada konsep Islam, kebetulan dilakukan oleh oknum-oknum yang tidak Islam. Ya contoh gampang ya, masjid itu amen tarian wae masyarakat rakok berambekan. Bertarian masjid muludan, muludan terjepan, bariku nuzulul Quran. Wong rakok berambekan, wes. Karena kiainya overacting. Sing ning kono ana tokoh PKI ra tau tarian, ayo urunan pangepunan ayo. Nyabu sithik-sithik joget ayo. Nyanyi apa ngono. Terus wis kan mikir, kok enak nyanyi-nyanyi tok iki amen tarian terus. Nanti kalau agama ini dikomparasikan, dibanding-bandingkan dengan sosial nanti bisa keok. Apa? Makanya ciri utama, makanya saya mohon sekali kalau sampai jadi kiai, usahakan qalilul ma'unah. Kata Nabi ciri utama orang baik itu yang biayanya sedikit. Apa susahnya sih ngaji kata sekolah ngene iki? Ben ngaji ya ngaji, serasa panggung tak 3 juta, MC bayar. Cek larang. Ya misalnya terpaksa ngono masjidnya ben urip setahun bisa. Karena kalau berlebihan terus-menerus tarikan sesuai Islam nari, sing komunis ngekei. Islam nari, kristenisasi member. Nanti lama-lama kita keok, paham ya maksudnya? Usahakan, jadi saya mohon sekali. Kita latih mengenali kebenaran itu lewat kalimat haqqin, lewat argumentasi yang pertama. Ya caranya gampang ya tadi misalnya kita kenapa kita harus menyembah Tuhan? Ya kita kan tidak pernah tahu kenapa saya hidup. Kalau saya tidak tahu cara saya hidup ya saya nggak tahu caranya saya mati. Tapi kalau orang jadi lemah kan jadi nggak mungkin bangkit lagi. Yang mani jadi manusia zaman mani jadi manusia mungkin aku ora melok mungkin no cukup dadi. Yura roh carane. Saiki lemah jadi manusia aku yura roh. Maka saya iman. Makanya masyhur itu ada orang ateis anti Tuhan ketemu Sayyidina Ali. Ali, jadi ke wong paling cerdas di Islam yo. Andekan nyata nanti setelah mati ku ora ono apa-apa, ora ono swarga, ora ono neraka, ora rugi. Ning donya kowe mbok rewangi salat, mbok rewangi macam-macam jebule. Soben ora ono neraka, ora ono swarga. Jawab Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kan di Quran ilmiah. Rumangsamu nak ora ono neraka swarga sing untung kowe tok, aku lah yo untung. Sing ora kena hisab ora kowe tok, aku lah yo ora kena. Rumangsamu sing untung kowe tok, aku yo untung ora ono hisab. Iku nak sing ngomonganmu bener, tapi nak omonganku sing bener aku untung kowe ora. Akhirnya iya bener juga. Saking cerdas sih. Kulo apal kata-katane Sayyidina Ali. Inka nama taqulu haqqan faqat takhallastu wa takhallasna. Faqat takhallasta wa takhallasna. Umpama sok ben ora ono hisab, rumangsamu sing slamet kowe tok. Aku lah yo melok. Selamat wong padha-padha bebas urusan. Tapi nak sing tak omongno bener ana swarga neraka, aku slamet kowe ora. Mikir. Mun ulama iku sakjane kudu cangkem elek, cuma kok ulama terdarani ngendika. Tapi yen ngadepi wong elek kudu cangkem. Gak ngono ora barbar. Masyhur ono ulama diomongi cara saiki rada PKI. Wah enak mlebu neraka. Susah ya opo setan kok geni. Geni diobong geni susah ya opo kan yo ora panas wong materi ini setan kok geni diobong geni ya ora apa.
Ya ini sekarang mau nyangka melek lemah saurno rai ini. Bareng mau ikli lu wori. Kowe jare kok lemah, krek lemah kok lor. Tapi kalau nu ora cover kok. Jadi biyen ada ajaran ulama senyang melek. Tapi kok nak kowe tetep ulama darani ngendikan. Yo saking mangkeli ulama wau wong sing takok disawuri lho. Lemah. Kowe kok lemah? Nek lemah kok bengok. Bengok. Jadi ulama dulu itu masalah tauhid itu keras sekali. Sampai orang ulama itu Abdul bin Abbas notok gurune ora dipeduli. Syekh Abdul Qadir pas latihan ngaji di gurune Hamad itu berapa jam enggak dipeduli. Mentang, padahal utune kajian. Gurune jarak dan dia terlatih menerima kebenaran itu karena logika hak, bukan karena servis sosial. Cinta ini bisa. Nah imannya sampean kan enggak. Ngaji begiya yo ketok sini terus rapati di wong nom butuh. Nah kiai ini api, monggo mangan warak glegeken ngaji terus. Enggak baik seperti mengan kiai sing kotok koyo kula rapati gelem kenal santri, bukan apa-apa. Biar terlatih kita menerima hak ini karena kalimat hakin aliyah ya. Karena kalimatnya, karena hujahnya, bukan karena servis. Meskipun tentu karena kita makhluk sosial ya ada servis-servis apa sosial. Tapi ini yang kesekian, ya, yang kedua, yang ketiga, yang keempat. Tapi kalau yang pokok itu kul walillahil hujjatul baligh atau istilahnya watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaum. Makanya ketika Nabi Muhammad tidak debat sama orang-orang kafir, jawabin kul atuhajuna fillah wa rabbuna wa rabbukum walana amaluna walakum amalukum. Jadi dulu itu kalau adu argumentasi dengan orang kafir itu logika. Nah, kalau kamu tidak nurut saya bahwa membela kebenaran lewat logika, kamu akan mengukur sosial. Kalau mengukur sosial kebetulan yang aliran komunis misalnya madlum, kamu akan simpati karena iba posisi di doli. Repot, paham sih maksudnya? Lebih tenang orang. Pantas bahaya kalau sampai mengukur kebenaran lewat teori sosial karena nanti pasti kamu akan simpati sama yang posisinya madlum, terani. Paham ya? Mereka akan pasti menamakan diri posisi seperti Israel. Israel itu sampai sekarang dibela-bela Amerika karena kemana-mana dia kampanye. Kalau orang Yahudi itu madlum, teraniaya, korban. Karena dulu dibantai Nazi di Jerman. Sampai sekarang orang Israel menuntut Jerman ganti rugi, Amerika ganti rugi. Karena dulu orang Yahudi itu diterlantarkan di Polandia, di Jerman, macam-macam. Karena dia merasa korban, sampai sekarang dia mendolimi orang lain itu merasa sah karena dulu korban dia didolimi. Gitu. Mereka ada selesai. Makanya kalau suwon ini hebatnya Quran ya, kalau ngalahin kebenaran itu ya pokoknya koja al-haqqu wa zahaqal jadi kulja al-haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yuhid. Enggak bakas sosial, barang hak sekali datang yang batil pasti hilang. Hak itu logika. Taruh saja misalnya gini. Ada orang yang jauh ya kristenisasi, ngasih kamu mie, ngasih kamu uang, terus kamu disuruh mengatakan Yesus Tuhan. Terus ada orang yang utang duit kue ra nyaur bisa. Terus utang duit ra nyaur bisa. Terus ngandani kue. Mungkin Yesus pangeran lahirin yang bumi. Kok enak mengirani bumi ramelok? Ya. Mestinya kowe tetep anut sing utang ra bayar lah wis kliru lah tapi ajarane bener. Tapi nek kowe ngukur sosial, oh wong utangi ra bayar aja. Anut sing ngekeki wae. Karena kamu ngukur kebenaran pakai servis sosial. Paham? Mulane kula rasa nang khusyuk kita amuk perkara nang khusyuk ora tahu kampanye koyo aku. Paham? Tapi kok cuma gede ngomong khusyuk kualat. Serah khusyuk, kowe lah yo ora iso duwe hujah dadi kan. Mulane itu ahli hadis, orang khusyuk juamu. Wong kudu duwe hujah sing dadekno wong seneng Allah Subhanahu wa taala. Ini kalau serius sekali karena kalau risau, bukan karena fenomena sekarang, enggak fenomena ila yaumil qiyamah. Latihlah kebenaran. Kalau niku nak didik anak kula, niku sampai seperti itu. Meskipun anak kula masih cilik, tentu tidak se ekstrim saya ngajar jenengan. Kalau sampai tua pun karo anak tipu amuk. Kalau nu ngetes ngeten, misalnya anak kula niku kan sayang mbek anak kula, kadang berbagai tak neng, tak jajan. Ternyata wae tak neng lah tetap ngaji. Oh berarti anak kula ngaji kebutuhan.
Karena kalau kita ngaji karena kita beri bonus, jangan-jangan nak bonus yang orang ngaji dari kata-kata ya tak menang. Ternyata tetap ngaji berarti anak gua. Kau ya turunannya jelasin, tapi orang merasa tersinggung biasa. Senangnya tersinggung kok cawe itu sensitif biasa. Mereka secara teori Quran, nek ngomong kebenaran, pokoknya gede-gedean fama ada ba'dal haqqi illa dhalal. Agar ono hak musuhe yo do latih. Wis ora ono teori sosial nek masalah ngene ora ono sosial. Lah menurut teori sosial Nabi lebih utang jasa sama Abu Lahab dibanding Abu Bakar. Lahir ceprecet itu wis ditulung Abu Lahab. Ya toh, ketemu Islam baru umur 40. Tapi kebenaran ra iso merujuk sosial. Merujuk sosial Musa utang jasa be. Ono rampe wong eno Muhammadiyah be. Iya toh. Mengane wong ngaji ben gak saraf nemen-nemen. Saiki kadang-kadang mak Islam dhewe katut ajaran-ajaran LSM sing kacau-kacau. Ya tidak semuanya kacau tapi kakean bulet. Apa yang harus terdolimi itu seakan-akan berat. Kalau bolak-balik dilapori ngoten, Gus tiyang niku zaman kula buruh niku ora tau digaji Gus. Riyen ngaten kula didolimi ngaten. Saniki kula sugih. Wong niku tak enek. Aku mau kuwi-kuwi. Ya nek fase kok aja aku sembrono kiai kok jak fase. Mergo yo karena dia merasa terdolimi saat buruh ngajak-ngajak wong liya benci yang mendolimi. Tidak bisa seperti itu. Al-ihsan amru wa inna wa yuhibbul muhsinin. Ihsan perintahnya pangeran. Masih ambek wong sing tau dolimi kowe lah diperintahno ihsan. Nah iso ya sepuro nek ora iso aja aku didolimi kowe ora aku kok. Aku bocah. Melok dolim. Kowe nek dolimi males pas kowe tau didolimi. Iku nek iso nyepuro. Tapi kena ngajak aku dolim. Wong pas wong iku dolimi kowe ora ngajak aku. Kok bare iki kowe males ngajak aku. Masuk ke sulit jenara anak Jawa, ya kan mbahmu ya. Kadang dia ya kayak sing dijak ngrasani yo gelem yo berdukung. Sarap yo padha. Allah ya wong sing waras. Pakem Allah ngutus ihsan. Inna wa ta'ala kasabal ihsan. Allah majibno wong lakoni ke api. Nah ono ngajak-ajak elek misale saiki rugen marah. Orang marah cerita, wah jadi sugih. Gara-gara tanah pulau, dibak bujuk pulau, dibak dulur pulau, dibodohi bisnis akhirnya pulau marah. Bergerakan ngajak dolimi orang yang pernah mendom. Tidak bisa. Kita tetap ngajanya lagi ya, jom dibodohi wong ya takdir, melarat itu takdir sing sabar. Gak iso Gus mau sabar, kita tuntut dengan pengadilan. Pengacara itu larang, tetap kandani. Pengadilan ya ruwet tambah melarat. Kok cek gak nurut terus itu tak kandani. Wis kelangan dunya, kelangan ikhlas malah repot. Gak iso terus kula diprovokasi. Piye-piye ngrasani wong hukum dasare haram. Terus aku dolimi wong sing ra dolimi aku yo haram. Lan aku kan berat menjadi dolimi, tapi kula kan gak melok didolimi. Yo nak kiai sing stabil ngoten cara berpikir. Tapi kan tidak semua orang stabil. Eling-eling ya. Khusus mengenali kebenaran sejati, ora ana masalah sosial, kudu absolut. Nah, orang wong ngajak-ajak anti Allah, apapun baiknya sosial dia harus kita tentang. Piye ajakan itu pasti lagi pula begini loh, utang kita sama sosial dia luwih utang di Allah Subhanahu wa taala. Wis contoh cangkem paling elek. Aku 10 tahun misalnya di rumah wong non muslim, diutangi duit dikene omah paling banter lagi 10 tahun. Nak utang jasa be pangeran. Sebab panjang urip mulai akhir. Pokoknya nama gue ilmu hakikat ala roh dan duanya mesti bohong rumah yo dunyane apa. Paham ya? Terus ngono wae gampang-gampangan. Mulane ketika Firaun mudat-mudat jasane Nabi Musa jawabe Allah. Firaun, lha kowe ada mudat-mudat coba kene Musa. Sing mbok kene Musa yo dunyaku jare pangeran. Dipangan kekasih. Ini penting kalau aturakan gitu, itu juga geman, kita ukur kebenaran, buat servis nama bahaya. Lalu kalau dia bujuk pulau itu, sering gua didik macam. Misalnya butuh duit 200.000, tak kayak 100.000. Nah butuh 200.000, ini tak warai, tak kayak 200.000. Kalau jarang kayak pas, ngomong gitu. Jadi pulau yang melarat banget kan, maksudnya ya orang tuh, ya anak kiai, ya bodoh pulau atau orang kelas sosial.
ajarannya agama itu wong amal. Lalu nak rumah santri misalnya ngekei darah nanti tidak tahu ngatus aku orang ngatus saya. Bendine urun saya. Ajaran agama wong kudu urun. Gak oleh wong ra urun. Nanti saja ngerti itu ngatus ra gelem. Perkara mau agak urun. Bojo kok late kurus sik lagi. Swarga dunya akhirat. Suwe-suwe kulino. Suwe-suwe kulino gak nuntut mereka kulitine urun. Kadang iki kula urun 300.000, tapi bus warga dhewean kira urun ora usah melok. Bojomu mlayu. Mana kadang bojo butuh sing saleh. Tapi saleh kan akhirnya saleh kan yo korban wong saleh. Iki aku cerita, dadi bojoku dilatih. Ojo men kok latih mbok manja wae akhire keterusan nuntut. Ben swarga ora, ya sik urun 250 kowe. Dilatih. Ini penting kalau aturakan. Pokoknya kalau suwon sangat ya. Pokoknya nak masalah hak. Mulanya Nabi ngendikan mangkola lain. Lo dakholal jannah ono wa inzana wa insaro. Senajan to tahu zina, tahu maling. Ora kok Nabi ngesano zina iku boten. Maknane kebenaran sejati nak Allah pangeran kebenaran absolut. Sing ngomong wong zina lah tetep Allah ku pengen. Kaya siji tambah siji loro. Ayo lonto yang muni loro, pencopet muni loro. Takono rektor Al Azhar. Jawabane ya tetep orang iso ke PP Rektor Azhar atau ke Imam Masjid Haram, cari Sudes, Pak Sudes ngapunten. Orang-orang di Dol itu bilang kalau 1 tambah 1 2. Coba jangan sebagai Imam Masjid Haram atau dengan pintar. Papa, ora iso. Mas Sudes kudu jawab. Loro. Kowe ora iso terus Sudes. Gimana ini? Imam Masjid Haram kok rumusnya sama dengan orang Dol ora iso. Kebenaran absolut itu ya sama. Sing ngomong la ilaha illallah imam masjid ya bener, sing ngomong lonte yo bener. Iku maksudnya mangkole lewat dakhalal jannah wa inzana. Wong kok ora ero. Ora kok pangeran ngolehno sira boten sira boleh disik ra oleh. Cuma ana sing ra lakoni mergo di pangeran, ana sing ra payu, macam-macam mungkin ya. Awas ya ora kaya neraka tenan bantah. Dalam hal ini mulane ora oleh. Ora oleh ngelem kula aduh, supaya apik tenan tak dolane utek. Ora oleh servis sosial aku yo lebok ati. Terus biasa mawon. Kayak kula seneng jenengan ngoten nggih. Kula seneng jenengan, masalah jenengan iku wong ngaji wajib dihormati. Wes sampeyan servis kula boten niku pangeran sing ngutus. Dewe Kanjeng Nabi sok ben ku wong alim diparani wong sing ngaji. Nek ana sing ngaji, dewe Nabi paroh ibu kudu mbok sambut lan kudu mbok ulang. Dadi aku malang kowe mergo perintahe Kanjeng Nabi. Ora perkara kowe bener nglakoni hakmu. Muga demi ngono mutung ngono. Paham? Ya ngapi wong wedok bojomu kene yo aja krana servise kok wong iki gelem aja. Perintah Allah wa asyirun nabil ma'ruf. Serah gelem lah ya api. Mutung lah ya api. Kok suwe-suwe kono elek ra entek. Ya apik muntek pisan temu. Wong stoke pas-pasan padha pas-pasan. Kalau kamu bisa melakukan itu, maka kamu akan melakukan kebenaran sejak. Jadi kados kula nate cerita teng mriki teng Ihya ana cerita seorang ulama dipanggil Cano. Pak Kiai, nanti ke rumah saya. Ya, roh. Bareng sudah ngarep omahe, lah hajatan ini cerita kitab Ihya. Saya ada video sama kamu. Balik. Bareng balik sudah omah, Kiai ini celana. Pak Kiai jadi ke rumah saya. Si paranin. Bareng dong ngarep omahe, enggak jadi. Silakan Pak Kiai kembali lagi. Balik. Kiai ini memang sampai 3 kali. Akhirnya Cano itu nyucup dengkul. Pak Kiai kenapa Anda tak tersinggung ketika bolak-balik tak suruh ke rumah saya dan tak tolak lagi? Jom kowe ikut tangga, jare Nabi nak diundang tonggo iku teko. Jadi aku ya teko. Kowe ngapain mulai aku ya mulai. Bodane ya aku tuh nurut Nabi, ora nurut kowe. Nurut kowe ya mangkel aku wong nggo kabar. Jadi wong alim ora ono pikiran makhluk ora ono anane iku mau apa. Ambek perintah Rasulullah. Jadi kowe kula ngaji jenengan jen wasiate Nabi, hak kena ilmu iku ya ulangno. Nara mbok ulangno neraka kowe mangkatama ilman bil jima bil jami. Terus aku mulai, terus ono wong GR, aku perhatian sampean ora. Paham? Kaya ngono kena ngapi bojo, cek dikeloni gelem ra gelem api wae. Pikiran tok lah kei dhuwit. Ra dikei nah, yo kei dhuwit nah tok lho. Nanti bangkrut. Engko pengen ana mentomo wis. Wong kok apiane ngono, akhire rezekine dicokol langit. Ora. 5.000 aja lho. 10.000 jaluk telepon iki urun dhewe ra gelem.
Mulane paling murah-murah. Ora usah lah. Maksud ora kok kudu ngakoni ora tarife. Ning online ra ono kan. Kalau esok-esok langsung takut berita. Gimana ini Gus? Ada berita kawin siri sekian, nak perawan sekian, kiai para berita ngono. Peneliti. Roh ora kudu nglakoni Kang. Iki kan fenomena napa? Oh, anak roh kudu nglakoni nek ana ki zaman aku wis rusak. Akeh wong zina. Lah napa nate ora kudu ngono. Eling-eling ya. Pokoknya urusan kebenaran sejati itu ukurannya pakai ajaran. Ya, ukurannya itu pakai ajaran. Jangan sosial. Kalau sosial nanti siapapun yang mengatasnamakan diri korban, Anda akan cintai. Lalu kalau suwon megangi kebenaran. Soalnya kalau setuju bahwa kalimat hakin alihana haya wa alihana mut. Kalau kalimat itu sudah hak kita pegang, kita hidup demi kalimat itu, kita mati demi kalimat itu. Meskipun yang mengatakan kalimat itu bisa saja orang-orang pecundang. Ya mau kayak wa insana, paham ya? Menurut terus nanti, awas tak salah. Mau pas lampu mati sih ngaji hadis, besar mau jadi kiai. Pokoknya umum pokoknya nadkhul bihil jannah. Ya mulane kita memiliki jelas ya am anzalna alaihim sultanan bahwa yatakallamu bima kanu bi yusyrikun. Apakah kami pernah menurunkan satu argumentasi atau melegalkan satu argumentasi yang argumentasi itu mengesahkan sikap syirik atau sikap ateis itu tidak akan pernah terjadi. Jadi kalau suwon jenengan sedang tentu belajar hujjah. Di pulau nu ije eling nggih. Nate ngaji kitab tauhid zaman ruang awas teng sarang. Ada seorang bedui diajak ateis. Dia tidak ada Tuhan. Si bedui tadi marah-marah terus dia bilang al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu 'alal masir. Nak nganti ono tletong, ada kotoran sapi, pasti ada sapinya meskipun sapi ini sekarang tidak terlihat. Mergowes Melayu. Kalau ada jejak kaki, pasti habis ada yang lewat. Meskipun yang lewat sekarang sudah tidak kelihatan. Sama sekarang ada makhluk, pasti ada khalik, ada pencipta. Jadi mulai dulu lama itu sampai orang bedui roh logika cara menemukan tuh. Dan atusnya tadi pun permanen. Buat diservis oleh aliran tertentu yang menyesatkan, tetap dia agak mau karena sudah pegang kebenaran permanen. Mengenai ketika ada pengiran, pokoknya kulillahu yahdi bil haq, afama yahdi ilal haqi ya ahaqku ayut. Sebagian ayat yang keras gini, wa fama ada ba'dal haqqi illallah. Setelah kebenaran pasti adanya hanya kesesatan. Meskipun ini dengan sekian servis, sekian macam-macam. Pokoknya agar orang benar mesti sesat. Wa idza atakna nasalan ing dalam nalikane ngicipna ingsun anasa ing manusa kufar maka tegese kafir maka wero mulane ane kufar. Rahmat nikmatan tegese lima fariku mongko padha seneng sapa anas biakane. Oleh seneng para habatoren kan seneng sing mari sombong. Wa indu sidunam kenani gumengake apa sayatun keelian sidatun tegese keelian. Keelian manane nasib sing ra enak. Bima kan perkara kodamat kang wis nglakoni apa iki. Tangan-tangannya wong akeh, ida menalikan itu wong akeh yak natura putus asa sapa wong akeh. Asuna dikse putus asa sapa wong akeh menarahmati sing rahmat. Wa min sya'nil mukminin lan setengah saking prilakune wong mukmin. Kudune ayas kurote ento syukur sapa mukmin ing nikmati nalikane nikmat. Wa arjulan gelem arep sapa mukmin rahmata ing rahmat, wa arjulan arep sapa mukmin rahmata ing rahmat. Ita siddati nalikane repot. Wong mukmin ini mestine ora ngono, nek antune mas syukur, nek antune masalah tetep arep-arep rahmate Allah. Coba terus mutung putus asa. Ya misalnya kalau ini malam Jumat ra gelem malam Sabtu ra gelem arep-arep Ahad. Pokoknya jangan pernah putus asa. Di kabeh ora rugen tok kabeh ngono saran kok. Sawangane kok rugen tok pokoke kabeh ngono. Jangan sampai pernah putus. Mulailah yang teni. Nanti terbukti ngajak Rafa. Nah, itu piye menah. Awalam ya orang ngerti sapa ngake alam utek ora ngerti sapa ngake ana wong satuna wa ta'ala ya kudu jebarno sapa wa rezeki. Iwas ya tegese jebarno sapa wa rezeki.
Iman kedhi wong ya sau kang ngersakno sapa iman imtikaran krono ujian. Wa biru lan ge rupek sapa wa taala yudo iku tegese ge rupek sapa wa taala rezeki. Iman kedhi wong ya sau kang ngersakno sapa iman imtikaran krono ujian. Inna fi dzalika satana iku tetep ing dalem kono-kono kabeh la ayat yang dene dadi pira ayat ikaum men kedhi kaum mirona kang iman sapa kaum biar ayat. Mulane saiki faati mongko maringono sira dal kurba ing hak kerabat al qurba tegese kerabat. Haqqau ing hak-hake dal kurba. Meskipun kita secara sosial harus melakukan sosial, tapi sosial itu ganjarannya ke ganjaran ibadah sosial. Tapi nak ibadah mahdhah harus pakai hujjah. Faati mongko nekani sira dal kurba ing sing dene kerabat al qurba tegese kerabat. Mulane kula suwun nggih, kena apa ganjarane salat luwih apik timbang sedekah. Mun iki rungokno meneh wis kula ora bosen-bosen terang. Wong salat zuhur maktubah, ambek sing sedekah ning fakir miskin 50.000, tapi ra salat zuhur. Cara sampean afdol di cara Kanjeng Nabi. Tetep afdol sing salat zuhur senajan to ora sedekah. Piye-piye salat zuhur iku khas kowe iman di Allah Subhanahu taala. Senat lan sedekah ning cah yatim 50.000 kadang wong ra salat ya sedekah, lonte ya sedekah, copet ya sedekah. Paham sih kalau maksud? Artinya buktikan kalau kamu iman anane Allah. Caranya ya kowe salat, Allah ora ketok Allah kita sujudi. Allah ora ketok Allah kita ruku. Bukti kalau kita kowe ora oleh bagakno amal sosial. Aku bersedekah fakir miskin 100.000. Kadang wong fasik pun, wong PKI pun, wong komunis pun, wong Amerika pun, wong yo duwe ibadah napa? Sosial. Malah ning Amerika itu setiap perusahaan besar ono CSR, ning Indonesia setiap perusahaan besar ya ono napa? CSR. Terus PP ono CSR terus ngene kowe. Kiai-kiai iku nak duwe toko koperasi atau CSR. Iki ra salat kok CSR. Berarti apik sing ora salat neraka. Salat dibanding nrimo CSR. Paham gitu. Terus pokoknya yakin bahwa kebenaran sejati ora iso diukur ke sosial. Meskipun tentu kita berkeharusan soal sosial. Tapi kurang ada kaitannya dengan kebenaran apa? Sejati. Kebenaran sejati itu berdiri apa? Sendiri. Gini-gini. Faati mongko nglakon ngeke ana sira dal kurba ing wong sing dene kerabat il qoroba tahaqquq ing hak-hak dal kurba. Minal biri saking api wasilati lan nyambung. Wal miskina yo ngekei wong miskin, wa nasabila wa nasabili lan ngekei nopo? Wong sing ning dalan nopo? Wong sing lunga ilmu safirat tegese musafir. Bokai minas sedekati sanging sedekah. Lagi dawuhe kan waati utawa faati kan sitope namung Kanjeng Nabi. Wa umatun Nabi umat tai umat Kanjeng Nabi utawa anut lagu maring Nabi sidalika ing dalem mengkono-mengkono perintah. Senajan to perintah ning Kanjeng Nabi kita katut ning kitab sing didhawuhna Kanjeng. Maksudnya ngeten lho, nak Allah ngutus tahajud misalnya. Sing diutus ki Kanjeng Nabi wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Nak bengi mat Muhammad kowe kudu tahajud. Setiap apike tahajud. Tapi kalau Kanjeng Nabi pancen wajib tahajud. Nah kita alhamdulillah mboten napa. Tapi kita ra iso gak tahajud, gak. Tapi pangeran kon Kanjeng Nabi kok melok-melok ora oleh. Pokoke nak pangeran ngutus Nabi, nak gak ono dalil khusus, berarti yo ngongkon umat. Pokoknya al-khitab bin Nabi, khitabun li mati. Kecuali ada dalil napa khususiyah, kecuali ada dalil napa khususiyah. Wa umatun Nabi utawa umat Kanjeng Nabi utawa anu tahu maring Nabi bidalika ing dalam masalah mengkono-mengkono ityani dil kurban. Dari kata mengkono-mengkono kabeh khairon wa api bil ladina kete wong akeh yuriduna kang ngarepno sapa ladina wajah boy ing ridane Allah. Sawabahu tegese ganjarane Allah. Dimalan perkara ya amaluna kang lakoni sapa wong akeh. Wa ulai kate mengkono-mengkono ngate ku alhum ya ulai ka al-muflihuna sing bejo kabeh ai faizina sing kang bejo kabeh. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arsyihi wa adada mati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arsyihi wa adada mati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arsyihi wa adada mati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arsyihi wa adada mati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi